Matthew 27 ke tlo bala temana e lengwe fela ya 28. Matthew 27 temana ya 58 iseng 28. Matthew 27:58. Halifumane reng amen. Also ifumane reng butle hanyane. Ya ke sekerekeng yaka mo go sebetsang ditlwaelo tsa rona empahle ke kopa re ke reme ka maoto ha re tlo bala lentswe la Modimo. Matthew 27:58 ena le mantswe a latelang. Aya ho Pilato a kopa setopo sa Jesu. Yaba Pilato o laela hore a senewe. Ke kopa ho tla bua le rona ka mantswe a reng bohloko ba Satereta sa Paseka. Bohloko ba Satereta sa Paseka. Ha re kwa le mahlong ke rapele ntate Modimo, ke a kopa morena hobane mang kapa mang e moholo le monyane ya tlo mamela ha ke ntse ke rera lentswe le la hao khale kapa haufi o lo ema pela setulo sa kahlolo sa morena Jesu. Ke kopa o kompong ha o hele hlentate nke ke bue ka tsela eo batho ba tlang ho wena ho lokelang ho bua le bona. Ke kopa o nthuse o etsa jwalo ka lebitso la morena Jesu. Amen. Ha re dileng fatshe. Bohloko ba Satereta sa Paseka. Kalendareng ya rona ya Bokreste ke kopa re hopotsane re na le matsatsi ana a maholo. Re na le Good Friday, letsatsi leo Jesu a thagisitsweng ka lona le ha le bitswa a Good Friday hakalo. Re boetse re na le Resurrection Day, tso ya hae e leng Sontaha. Lena la Moqebelo ha re bue haholo ka lona, re bua ka mahlomola a thagiso ya hae, re bua ka thabo le matla a tsuo ya hae. Lena la Moqebelo ke kopa re ke re bue ka lona ho se hokae. Amen. Bontate le bomme, barutuwa ba morena Jesu le balatedi ba morena Jesu le dira tsa morena Jesu kaofela ha bona mantsiboyeng a Labohlano ba tsamaile ba na le bopaki bo le bong ba hore ya neng a tsamaya hoduma metsi, ya ileng a bula mahlo a difofu, ya tsositseng Lazarus bafung, mantsiboyeng ana re mmone ha a shwa. Amen. Ka mantswe a mang mantsiboyeng ao ha Josefa wa Arimathea a fuwa setopo sa Jesu, a senka ho Pilato a re mo feng sona, has monna yena Josefa anka setopo sa Jesu a fihla a se kenya lebitleng. Ha qeta ho se sia lebitleng, bopaki bonong bo le teng, taba yeneng e tsejwa ke hore Jesu o shwile ebile o patuwe. Ka mantswe a mang e reng amen. Lazaro
ya tsositsweng ke Jesu bafung. Tsatsi la Moqebelo ha le tjhaba ke ha a tseba hore ke eme ke le mong ya ntsositseng bafung, ke mmone o patuwe. Ba re tshimiya ye o Jesu mo butsing mahlo ka Moqebelo ha tsoa ke ha a tseba hore le ha nka foufala hape gona jwale ha o sana ka nthusang, o patuwe mabitleng ke mmone. Ka mantswe a mang ka Moqebelo hoseng ba lempera ba o Jesu a ba latileng thabeng ke ha ba tseba hantle hore ha lempera le ka la kgutla ke eme ke le mong ya fodisang lepera o patuwe mabitleng bohloko ba Moqebelo wa Paseka. Ka mantswe a mang Moqebelo hoseng ke ha Mme Maria a tseba hore mora wa ka ya fetolang metsi a etse veini, mora wa ka ya o mathe mona a mo hloliphang ha ke na yena o patuwe mabitleng ke mmone bohloko ba Moqebelo wa Paseka. Amen. Ka mantswe a mang ha Josefa qeta ho pata Jesu mabitleng, Moqebelo wo monna yane yana dula letsheng la Betsaida ka lemo tse 38, lenyolo le furua metsi a sa thusahale, batho ba fola ba shebile ena sa fole. Moqebelo wa Paseka ke ha tseba hore monyetla o kgutlela letsheng hape o teng, hobane ya latileng o patuwe mabitleng ke mmone. Ha re eme hona moo jwale re bue, e mong le e mong wa rona ho kenyeletsa le bahlanka ba Modimo pulpiting, ho kenyeletsa le ba rorisang Modimo, hona le nako bophelong yeo o tjhabelwang ke Moqebelo wa Paseka. Moqebelo wa Paseka ke bua ka nako eo wena o dumellanang le maemo hore mona moketeng ha ona ntho e tla nthusa. Ka Moqebelo wa Paseka ba dumellana le dira tsa Jesu hore re mo patile. Wa tseba hona le nako eo o tjhabelwang ke Moqebelo wa Paseka, mohlanka wa Modimo. Ho sena tabana o tseba temana e feng ka hara Bibele, ho sena tabana o rerile ka e feng last week. E re ha o sheba mabaka hore le ha temana e tjho jwalo fela ntho nna ke shebaneng le yona ha e bue ntho e builweng ke temana. Ho na le nako eo ringa le ha thapelo e le tjena fela maemo a ka ona ha a dumellane le seo thapelo e leng sona, bohloko ba Moqebelo wa Paseka. Le tla nkutlwa ke ya kae? Moqebelo wa Paseka le ha Petrus a ka re o re Jesu ke morena, ba na le monyetla hore ba re tlo kwang o re Jesu ke morena, tlo kwang ha re kena ka jareteng ya mabitla. Bitla le ke la ma ke eno re ke morena Petrus mo patuwe ma Jesu, Moqebelo wa Paseka. Ba tseba hona le nako e re ngamele yeo le batho ba sa pholuswang ba o bisa ba re o reng o re Modimo wa phela. Koloi ele o no tsamaya ka yona ha ke re banka e jile, o
sorry modimo wa phela koloi e jowe ke re Moqebelo wa Paseka bopaki bo boholo ho feta ntho o e tsebang. Moqebelo wa Paseka ba o lata o le sepetlele o kentswe le tripi ya makapima ba re o re modimo wa phela ntho se ke le mo wena ke nthe ke mana e re le wena ha o sheba o bona le motšhininyana ka hodima hloka mo no tsere ding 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 ba re o re se le modimo o le tlasa Moqebelo wa Paseka ka Moqebelo wa Paseka mme ba o bontsha koloi ya hao e tsamaya le monna wa hao hona le ausi o mongwe a dutse pela hae mona e re ha koloi feta ba re hela mosarwana o ntso le Jesu wa phela ha se koloi ya hao ena motho a dutse pela koloi ke mang e re ha o sheba o bo utlwa hore le ha ke tika dumela fela Moqebelo wa Paseka sa tseleta sa Paseka se thabetse bohloko ba sa tseleta sa Paseka ha e le sa tseleta sa Paseka mohlanka wa modimo ha o tlotsitse ha o ya mapulpiting hore modimo wa phela Satana ba re thola hanyane pele thola hanyane pele o na le ntho e ke batla o re o tlotsitswe o bitsitswe o modimo wa o sebediswa ha ke re buya hanyane pele ha ke re buya hanyane pele o bala temana a banyolo wa Satane a nkile tulo tse 10 tse empty se senang batho a re o tlotsitswe ditulo di le tje modimo o sebedisa ditulo di le tjena ka Moqebelo wa Paseka ntho eo Satana e buang o tlameha ho itumela. Moqebelo wa Paseka e reng amen. Ba jwetsa Lazaro ba re Lazaro o itlhokomele ha re Jesu wa phela ba re pele o tensa Lazaro tlo Lazaro na ke ha re batle ke re bua hampe Lazaro o motho a hlomphang Lazaro ha re batle o bua hampe fela ne re kopa o tlo sheba bana mono rest in peace ke mang eo a ngoletsweng mo go bo re ke Jesu o jele Lazaro o bua re na le milione tsa bana ba modimo se kwetse molomo ke Satane o bontshitse maemo le ha o ya kerekeng o soya ka tlwaelo fela Satane o itse ha o na ntho e tla etsahala re na bahlanka ba modimo o so le ra fela hobane ha ona feme e ka o hirana ha e le wena o itsokolotse hobane Moqebelo sa tseleta sa Paseka sufere ka sa tseleta sa Paseka kgaitsedi yaka ha o le modimo wa phela Satane o re ha re hopola na o pholositswe neng wa hopola le moseki sa botho le fu pholositswe o modimo a tshepahale tlo sister tlo wa bona na o motle jwang o fika ga o na le 12 years wa worshipa ntho e keng le kae lenyalo o kae mosebetsi e kae tjhelete ho hlamba malume ya hlamfilejone kwana a re ngwana kgaitsedi yaka o tlohele Jesu na o senya nako e re le wena ha o sheba e ke o ka re malume teng wa bulela Moqebelo wa Paseka amen. Josefa a fua setopo sa Jesu a fihla a se epela
Moqebelo wa Paseka ke o sena ntho o ka e buang. O ke ba bua ntho ya maobane le ha ba sheba metsi ba re metsi a tlo phumola ka jeno hobane a tsamayang hodima ona ke ya le bitleng. Moqebelo wa Paseka ke ha Satane a lata le matemona pensioneng a le ka khula kwale ya nana le tebela le be le kena dikolobeng o le bitleng ka jeno. Moqebelo wa Paseka matemona a ya didietsa Satane wa didietsa o ke tlile mosiare mona o tla jwetsa Satane le haeba ka moqebelo ha re na bopaki le haeba ka moqebelo re alla le haeba ka moqebelo re tsietsina le haeba ka moqebelo re tswile utlwa Satane moqebelo wona o tlo dikela jwalo ka Labohlano. Haleluya, haleluya. Kare Satane sheba manaka wachi etsetsa baya satelitase se re sena bopaki satelitase se di haditseyanga satelitase se ngolwang ka rona dikoranteng. Sunday morning is coming, Sunday morning is coming, Sunday morning. Ekare re ka lata baruti ba rekisitse mea ya bona. Re ka lata baruti ba dumetse go sebediswa ke mademona ra ba bolela le bahlanka ba Modimo. It's not over until Jesus can say it's over. Haliboko le biso la hae ere ngene ya ka ba sepile Jehova ba kike ba swaba ere ngene na ka ditauni kalapa ditawana sa toka traditiona empa ba sepile Modimo wa buka yena o tla lukisa o tla awanela ke ba tla Modimo ema hanyane kara satsa somtasiata kirema hanyane somtasiata. Haleluya. Bohloko ba satreta sa Paseka ikare telele haholo ikare dia hodikela empa ke tlo jwetsa ha sena kwa o kwene hae ha sena kwa ho ngala yena ha sena kwa o tloela Modimo yena mogolo le haeba ditlolo di tlonkoma ha sena kwa ho tloela rema ho le jwalo ka Sesotho sa Lesotho rema kankane le ha re sa bone letho le ha re sa utlwe letho mmino wa Amerika ore I know the Lord will make a way. My God will make a way. Only fiti hona jwale obuima hona jwale ke Allah hona jwale impa Sunday morning is coming. Ketala ya nako halibokwe nibitola Jesu. Bohloko ba satreta ya Paseka yo watla o tlotsitswe. Bohloko ba satreta ya Paseka yo watla o fastile 21 days wa wo ke bohloko ba satreta empa Modimo romme ho tla o bolela hore ka telo ya satreta ye ha ke se ke bua le mama ke re ka tseloma ya satreta yena ke re ka tseloma ya satreta yena kara se bataulo o tlo phuma sibiba ka tseloma
batla o kwala molaetsa sa tseta sa Paseka sa mula Jobo o sa dutse ka ntle ha a sa dula ka tlung o phela ka o ingwaya ka lenyatana batho ha ba feta ba re Jobo le pele o bua shabana o dutse ka Jobo e ka sofa ye mo yo no we shipa o duma yo Jobo shabana o kae o wana mobu o wana molora empa se fela sele modimo yo o ntlela ka dipolelo tse phakisang mothusa ana thotolo mo ke a moya wa halalela ke rapela ore kara 2026 moya wa halalelana a bueloela isa moya wa halalelana o bua le Jobo kara satelita mabana Jobo ne ke le siyo empa ka dikgola moya ke bona Jobo anka skatana sena se tletse madi a re ka sona e mo batho bana le ha letlalo lena le senyehile empa ke a tseba I know that I know ore molopili waka wa phela hape ke a tseba ore one day o tla ema lefatsheng. Hallelujah. Sunday morning is coming. Sunday morning is coming. Hotala Bitefala. Jobo Ali ene mohlata ke tlo mmona ke gona o yang ka sekatana se a tlosa madi a re ka ona mahloa a kwetsweng ke mathopa empa mohlata ke tlo mmona ka ona ana ke batla lo motho mo ka jeno o tlo khumamela modimo ka ona mamele ao o tlo isa modimo ka yona poeseo o ga le Sunday morning is coming. Uhloko basatreta sa Paseka ntho ba hetene ba e bua ntho ba nyefudi ba e bua ntho yo mmele o e bua e ka re o ka dumelana le yo go ba le bopaki ke bona ebile ha e ba o belaela ha re late Josefa ke lo mmotsa hore na who occupied lebitla la hae Josefa ke paki hore hana lebitla ka jeno ka lebaka la Jesu eo ha ke se ke bua le ma o kara satreta dintho ha di ntle o kara satreta ho boima modimo re ke o tshwetse hore e tlo dikela satreta ye ke ngame mpheletso tse mehlano ke kwala molaetsa satreta ya dikela satreta ya dikela mesong ya sonta ho latela buka ba Efese ke ha Jesu e re Bibele a theoela dinqalong tse tlase ha ashwa e le nkonyana ya modimo e tlosang sa lefatshe empa Sunday morning ka ile tau a luka la Juda Johanne ore dinqitsa hae e le ka ke ya Juma Johanne ore mahlo hae e le ka malaka ya mollo ke mwana David Jehovah ha le bokana le sona hae ha
atamela ngalong ya bafu ka meso eo ke ne ke le siyo. Ka imestulo yes. Sunday morning is coming. Ke a Satane ngalong ya bafu a yense party. Amen. Ba mo tlisetsa tie ba re le tseba jwalo Adama o mo entse jina re o tseba jwalo ba profeta o ba entse jina ka je mo swere tabu ye kgolo re ya le ba ho motshelo ya ba Satane o nka tie ha lo harafo immediately there was a knock on the door. Sunday morning is coming. How will I knock on the door? Satana come back. I can't manjoy. Bukhara kill no day. Butawa kill no day. Bulwe kill no day. Bulhomo kill no day. Nisharu kill no day. Bukakesi kill no day. Janekimanya sesinkamke. Arumani demona nyanare samocha kamikako barena kimanyate ni demona hali azamela kabahanya ya alfa romela hanya ya muhuru wa masasi hanya ya lifika la puluwa hanya hey hallelujah isafanya kuna la faro la ya limata la Satane njomo ya komola haikuki matemuna ikaka wana kasini. Mr. Devil, please go and answer the door. Mr. Devil, please go and check who is at the door. Sunday morning it's coming. Kiatwela unati atwela uharafo ahimpali anziba limbuni musa limukula bilaghi ntati untakisi Satama ema kabili khumusa itse hatamela yaba my Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords, the great I am, the soon coming King, the Messiah, the ruler, the master, the architect, the son of the living God. Give me the keys. Give me the keys. Give me the keys. Ayatongo Moma halaledi Bani wakwane sute Afikabula Alikinda Kinebe kishwini Onana Kipina kausa selima Kine yule mulena Leoli moma Alele fasima Alele kama usuna ufuna Sunday morning. Sunday morning. Sunday morning. Sunday morning. Sunday morning. Sunday morning. It's coming. Sunday morning. Mabina. Akabulaya. Mafu. Akafundiswa. Sunday morning. It's coming. Yamune mwakade mahwa. Wana wakibua chenana. You are in your Saturday. Ukara Saturday tasa. Upakiwa unane wanafya na kiuri.
ke a kula bopaki bona le bona ke hore ha ke na letho bopaki bona le bona ke hore ke rapetse mahala ke dumetse modimo mahala. The devil is a liar. The devil is a liar. The devil is a liar. Ke wana molaetsa Sunday morning bakokotela Lazaro but Lazaro, fear not, the one who raised you from the dead is back well and alive. Ke a phatlalatsa ke le motsheare wona, he is back, he is alive, he is well, he is able. Kwana mahlo ke batla motho ana jwale motho a tenne morwetsana mohlankana ya re moruti makutswane ke ka hara Saturday dintho tse hlaela ke tsa Saturday mapaki a mpotile ke ya Saturday empa ke utlwile hore Sunday is coming. To go out and away. To go out to Melamutu all the way. To go out beside Jesus all the way. To go out to Sulusa. Glory, glory. I can say, Montata, I can say, Anabeso. Now, Corasina, I say, Analile, Zafela, the same. And there is power in the blood of Jesus. To go heavenly, I see. Hari dinele mbatwana bakara Saturday hari rori semuti kupali atamele pila hanyani kuna ni bakuli joina nibo rikoti mela mutima kere rikoti mela mutima haiwa yeno winsili hakisoeneri. All the blood of Jesus will never lose its power. Sunday morning is coming. Ma Saturday Sikayongela Homi Pesana ho Osubaela ho Maswadia Miohoye Itlatike Sunday morning. Shara Diana Kamarabatsula. Let God do his way. Mandimana Valia Honazwa. Can't say a fauna. Should I be to see a fauna? See a fauna. Can you see a fauna? The blood of Jesus. The blood of Jesus. The blood of Jesus. The blood of Jesus. The blood, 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 the blood of Jesus. Jobali mamenejo taba yena sia makutswani
It has nothing to do with Makutswan. It's all about Jesus. It's all about Jesus. Yani kisarere kashego muzimana nsalgo uchuza. Kila uno sarere nga muzimana huputsuka uchuza. Kami sama beti. Your Sunday morning is going. Your Sunday, your Saturday is going, and your Sunday morning is rising up. But I never says it to no more. When I demand that you should come. Yes, I go by the Fatimere. When I never go to a cheese or when I go. You never fit a single pin. You never come to a pillar how. Go and ask for them to so young people. Go and never to my camel chooser. Livana come to him. Come for a pammy some of it. Scamming camera, don't wait for me. Do not wait for me. He says it's not about me. It's not about me. Don't wait for me. When I do messages. Masami guy uti. Dia shara na bashi. Baba matoka true sayalo. You may have to support them because the glory is so heavy. The weight of the glory is descending right now. The governor of one is 3. Me I get 3. Ulomi salibiso na chorizo. Kile fimu rutima uza. Kile hallelujah. Baba haukuikata. Penda hallelujah wikata. Cancer bisamaile. Sugar diabetes bisamaile. High blood pressure level normally. Penda wikata. Upakiwa hauwe huka. Penda ukata hallelujah. Chapelo ya huka. Penda ukata hallelujah. Magia wanchafafa. Kanilizo la Yesu. Masaya uti. Generational curses are being broken. One, Masayoti, Yashara Shabbat, Yashara Shabbat, Dilitumo, Makasanitendra, Makasanite, Mewaka Haifeyaka, Mudina Makasanite, Kelimaka Sanite, Kelimaka Sanite, Kelimaka Sanite, two, Masayotimo. Messiah. Have a phone Murena Jeso. Have a Pina Murena Jeso. Have a look Murena Jeso. Have a however. Free is hallelujah. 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 In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah. In the name of Jesus. In the name of Jesus,
Lekene Mosaya. Mohamed Tate. Kalibi Solaches. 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 Mwame moya wa halala. Tate mwame. Kalibi Solaches. Kalibi Solaches. Kalibi Solaches. Mwame mtajona jwani. Mufadisi. Mulukule. Munamulele. Muhawihele. Kalibi Solaches.